Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Ingdeng 31 aphong Women Seminar Taradong Baptist Church along NKBA WD Women Seminar amei nithom apharman kechokpon. Lasonsi la 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor Police Station angkang arlo along kedamtang niphai 10 pen Phaikuni niphai 12 arni ningkan isek ameipi kepamanpon. NKBA WD Women Department atum kepathikpon atengsi Nihang Duarbagori Baptist Church Fellowship mate NDBC YF angkang Taradong Baptist Church amondoli alongsi pining 2023 apharman phong 31 Nihang Karbi Baptist Association Women Department mate NKBA WD Women Seminar along ahin ahin pen kevang amondoli tin animarli atum sitame chepateponlo. Deithor Mini Stadium pathu aklam along anparta Phaikuni niphai 10 arni pen 12 nithom apharman kechok bangso ajaimek kachepatepon along lun cheto, Bible angdeng ning kachibi pen kipupon tame pedoponlo. Anparta Bible along pen karju pen kethak sitame klemponlo. Labangso nimarli krungsai amei kachepate ahut thanbang mate speaker lake Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA Executive Secretary REV Tenson Bey, Mission Board Chairman REV Unique Terang, NKBA Christian Education Board chunbang REV Abraham Taro lapen Karbi Baptist Association mate Puta Karbi Baptist Association mate PKBA pen Roslyn Tarupi, Karbi Anglong Baptist Convention KABC Youth Secretary Minison Teron, NKBA Youth Secretary Robinson Rongpi, NKBA Hutton Bible Institute thanbang Martin Timung, anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen ITC Cell Joshua Ingti penang an kethe kiding atum sitame chetongdun pen mei along ardi chipidunlo. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Taradong Baptist Church along, mate dak stadium along, pamanpon Nihang Karbi Baptist Association nimarli krungsai lapen kachepate laso a-program along neliphan sitame nangpaponsi neli ning arong pen alangtum NDBCF a-leader do-an church lapen NKBA a-Reverend Pastor do-an pen sitame kirup pilo lapen ongdung animarli atum pen dak so krungsai amei along chetong chelong kirup pilo. Karbi Anglong Autonomous Council Unity, Victory and Prosperity Rally lakha 3 Chinthong MAC constituency amei kangnipon. Nijang Karbi Anglong along lakha 3 Chinthong MAC constituency along Karbi Anglong Autonomous Council pen Unity, Victory lapen Prosperity Rally amei Lokhojan pathu aklam along mei kepadopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mei along lamthe kejaipon ke Chinthong constituency along medical tower, current, la-an chot ta kali, non JJM Jal Jeevan Mission sitame adontin ahem thekup along sitame prapjin pen longpon-etpo. Lason thakthaksi BJP sorkar pen kerap akejoi pen sok ketok amachine, hanjang achili, alu achili, motor ma achili lapen Orunodoi, PM Kisan hala haihui sitame Congress party lapen APHLC a-party atum lapuson ke nangron thekthe, BJP sorkar pensi nangpi thekchot, lasi lapuson BJP sorkar le dobomlang pulo tangte ason son chingthur asai amo sitame ansose kelongjilang puta rat athengno lamthe jaipon. Mei along kachetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, MAC Avijit Kro, EM Rina Terangpi lapen ari sangho atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunponlo. Karbi Anglong Autonomous Councilৰ তৰফৰ পৰা আমি আমটেঙৰ পৰা জল জীৱন মিছনৰ ইয়াত অকল জল জীৱন মিছনতে 117 ইয়াত আঁচনি চেংচন কৰা হৈছে। আজি প্ৰায় আঁচনিবিলাকৰ উদ্বোধন কৰা হৈছে। তাৰ লগে লগে ৰাস্তা পদূলি আমাৰ ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, তেখেতৰ প্ৰতিশ্ৰুতি, এই ৰাস্তাবিলাকত আমটেৰেং টু ৰংজাংখঙৰ ৰাস্তা কাম চলি আছে। ৰংজাংখং টু নিলিলৈকে ৰাস্তা, সেইটো টু লাইনৰ ৰাস্তা, নেশ্যনেল ষ্টেণ্ডাৰ্ডৰ ৰাস্তা, সেইটো টেণ্ডাৰ কল কৰা হৈছে। অহা ডিচেম্বৰ মাহৰ পৰা সেইটো কাম চলিব। এনেধৰণৰ ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, খোৱা পানী আঁচনিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, চেণ্ট্ৰেল স্কুলৰ KGBV স্কুলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চেণ্ট্ৰেল স্কুলত 6 crore 42 lakhs। সেইটো class 6 to class 12লৈকে national standard school, CBSE, সেই গোটেইখিনি আঁচনি আজি আধাৰশিলা স্থাপন আৰু উদ্বোধন কৰা কিছুমান আঁচনি আছে। আমি 2 বছৰৰ ভিতৰত সেই গোটেইখিনি আঁচনি প্ৰায় 400কৈ অধিক, 400 ক্ৰ'ৰ্ছকৈ অধিক এই MAC সমষ্টিত এলেকাত কাৰ্বি আংলঙে অট'নমাছ কাউন্সিল এটা ৰাজনীতি ইতিহাস কৰিছে। পোন প্ৰথমবাৰ এটা বছৰৰ ভিতৰতে 400 ক্ৰ'ৰ্ছ প্লাছ ইয়াৰ আঁচনি উদ্বোধন আৰু আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। গতিকে ইয়াত মেডিকেল ছাব চেণ্টাৰো বহুত চেংচন কৰিছে, তিনিটা মেডিকেল ছাব centre. Government degree কলেজৰ এতিয়া সোনকালে টেণ্ডাৰ কল কৰিব। পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে তেখেতে কাৰ্বি আংলঙত লুৰিণথিপি আহি ইয়াত veterinary college, agriculture college, government degree কলেজৰ আধাৰশিলা স্থাপন কৰিছে। Government degree college Chinthong সমষ্টিতে হ'ব। এনেধৰণৰ ইয়াত বহুতো আঁচনি আছে। তাৰ লগে লগে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা কৃষকবিলাকক সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত যিবিলাকৰ কৃষকে, দুখীয়া কৃষক আছে, তেওঁলোকে কঠীয়া কিনিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে আমি প্ৰত্যেক খেতিয়কৰ কাৰণে আমি বিনামূলীয়া আলু কঠীয়া দিছোঁ, বিনামূলীয়া সৰিয়হ কঠীয়া দিছোঁ, বিনামূলীয়া মটৰ মাহ কঠীয়া দিছোঁ। তাৰ লগত স্প্ৰে মেচিন পৰা আৰম্ভ কৰি চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকৰ কাৰণে বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি দিয়া হৈছে। আৰু কিবা আছে? তাৰ লগে লগে ইয়াৰ ৰাজহুৱা মিটিং কৰিছোঁ। ৰাজহুৱা মিটিঙত আমি কৰিছোঁ আৰু গোটেইখিনি সেই আঁচনিবিলাক, 400 ক্ৰ'ৰ্ছৰ সেই আঁচনিবিলাকৰ বেলেগ বেলেগ আঁচনি, সেই গোটেইখিনি আঁচনি এটা বছৰৰ ভিতৰত বা দুটা বছৰৰ ভিতৰত যে সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে, পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি আকৌ 6টা বজাত কণ্ট্ৰেক্টৰ আৰু অফিচাৰ্ছবিলাকৰ লগত লৈ আমি আজি আকৌ মিটিং বহিম। তাৰ লগত আকৌ ৰাইজৰ ওচৰত যে জ্যেষ্ঠ নাগৰিকবিলাকক ইয়াত আৰু লগতে গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া আৰু চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া তেখেতসকলক আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা আমি গামোচা এখন এখন ফুলাম গামোচা ইয়াত আমি তেওঁলোকৰ সন্মান দিম। তাৰ লগে লগে অলপ পিছত আমি, আপোনালোকে জানে, ফেলকন ফেষ্টিভেলটো আজি আৰম্ভ হ'ব কাৰ্বি আংলঙত। ইয়াত যিমানখিনি ফেলকন আহে, ইয়াত উমৰাংচুকৈ ইয়াৰে বেছি আহে। উমৰাংচু যদি 1 লাখ আহি যায়, ইয়াত 10 লাখমান হয়। গতিকে ইয়াত আমি যোৱা বছৰৰ পৰা আমি ইয়াৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো গুৰুত্বপূৰ্ণ দিছোঁ, এইবাৰো আমি আহিছোঁ, সেইটো মই উদ্বোধন কৰিম। আৰু ইয়াত ৰাতি আমি থাকিম, ইয়াত ৰাইজৰ লগত আমি অভাৱ অভিযোগ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ৰাইজৰ লগত আমি আলোচনা কৰিম, যাতে এই সমস্যাবিলাকৰ নিবাৰণ কৰা যায়। Ningkan 100 ra ningkan kethom arta chokdet aphi tame karkli chopejo ase tame tengne ponpelang. Lakhain 26 Duarbagori MAC constituency Kohora Sem Ingti arong amekar Longki Phangcho arta ningkan 100 ra ningkan kethom chokdet aphi sitame karkli pejo ase tame nonpu an sitame tengne ponpelang. Non apor akai ahut monit a-ok avi along akaprek kaprek akeso kachingvui kung pen ajok keso kethe kejang apor chiputhek. Lake non malom hithi borha along ok han kelong kejoi asonsi nonke keso avur sitame kelong joike asonlo. Lapen ajat along tame dovai pen kepangvui tang kedokok ajoksi lapuson chiputhekthe akeso longlok titilo. Sitame Kohora Sem Ingti arong amekar Longki Phangcho lapen Sangpi Kadom Rongpipi alanglitum ningkan 100 pardet pusitame nonpu arni anta ingtang kreng asonsi thekpon longlo. Lapen isi manghumeme alam nonpu arni an sitame karkli chopejo sitame tengne nelang. Bonsitame isi ningduk meme alam abangke Kohora Sem Ingti arong ko-an nik dodet aphi pusitame nonpu arni anta sorkar pen kerap hemso keron pusitame chethekpon longlelang. Lapen old pension pusitame longponpelang pusi nangpachinidun. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. Lakhaini Dolamara, Longdili Terang arong amekar pen Education EM Richard Tokbi aphan kachiningripon. Sonsi Lakhain 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Lakhaini Dolamara Bijuli Longdili Terang amekar Tekela Terang pen Education EM Richard Tokbi aphan chiningripon. Bangso kachiningri nangkok ke lapu henlo, nelitum aphan nangjinso ra PMAY-G ahemso nangpivek tha pusi chiningriponlo. Athe nelitum Congress kachari ahut penta thangnat ta longdunde pinlang pusi pherangke athengno ningjeponlo. Lasi non MP kilik nanglele aphrang le PMAY-G ahemso nangpinon lapen nelitum rong ahemepo ahemepi atum aphanta nangjinso ra nangpivek tha pusi choningri pedoponlo. Tangte pherangke athengno kachoningripon alamthe le arjupon-ik sinang. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Oni tum longlelang. Pini asi, pini ke, pini onoran ta sorkar ke non adu adu tani tum aphan nangchak dolo. BDC chairman tani tum aphan nangchaklo. Akehai Saikor Rongphar. Mo do ke nangtum hem toksi, hem hum toksi nangpalepo pulo. MLA election ta par atu alo, MDC par alo. Ako non MP election ta nanglepo. Pusi non akha bomlo pini ansi ta hem na theklongle, koson koson pinchongle, hini ke akai hino. Tangte labangso aphuthak nangtum ahin pen non abang kopi to kopuji? Kipuji alam abangke nelitum ke non ma hem nangpale nangpo, election aphrang aphrang. Theklong nangpo, ting ichet tatlong, theklong nangpo, non ma todonto nangpo na itu, ala itu. Kethe kedeng atum ta. Election nangtum arat dak atum mane hemepi.